Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya ĩngĩ, nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩtwalika ĩndĩ tũminũkĩlĩlye kĩlungu kya Amũka kwa kwĩthĩwa na ũneenany'a wa ũndũ nthĩ ya Kenya yĩendee. Twambĩlĩlya vaa kauntinĩ ya Masakũ mbee wa kwambata kũũye nthĩnĩ wa silikalĩ nene. Nyie mũsyaĩĩsya nĩnaũthokya wĩthĩwe naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ. Nambanĩ 23915, tũtũmĩe ĩkũlyo yaku, tũtũmĩe woni waku, nĩ kenda tũsũngĩe ĩkũlyo yaku, kana ngalĩkonĩ sya mĩtandao, ti ngalĩkonĩ ya YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, ngalĩkonĩ ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩnaũthokya. Na yu na moko elĩ nenda tũthokye mũeni witũ wa ũmũnthĩ, atũtavye ta wata aumĩte vaa, na ĩndĩ tĩlika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Ĩngĩ nĩnaũthokya. Ũtwĩe ata? Nesa. Mwene nthĩ wa Masakũ, nĩ nosa mwanya ũũ nĩ kana ngũkethye. Kuma Kangundo, Matũngũlũ, Kathianĩ, Mwala, Masinga, na Mavoko, na Kalama. Nĩkwatya mwamũka nesa. Ũũ nĩ ninyie Yũmbya. Na Yũmbya nĩwe ũnũkwĩtya kĩvĩla kya seneta wa Masakũ mwaka wa 2027. Ve nĩngũtũngĩa mashabiki makwa na supporters makwa mũvea mũnene vyũ. Nĩkwĩtha nĩmambonetye wendo, nĩmũmbonetye wendo mũnene na support nene katika kĩnyang'anyĩro kĩĩ kyũkĩte kya 2027, na nĩasya twĩkw'o mbaka ĩlevenĩ. Asante. Twĩkw'o mbaka seneti. Na nĩ mũvea nũndũ wa ũnthokya kĩokonĩ kĩĩ. Asante. Wambe wĩtawa Yũmbya, lakini nĩngĩ no ũseo matavya yonthe, nĩ kenda ĩla Kwa syĩtwa nĩ Doctor Daniel Yũmbya, EBS. Nĩnaĩ Minister wa Health Masakũ myaka ĩlĩ, na before then naĩ CEO wa Medical Practitioners na Dentists Council vandũ va myaka 23. Kũndũ ũu nĩsifikĩte mũno Kenya nũndũ wa kwĩtha nĩ patients right champion, kana ndi champion rights sya patient. Na nĩnĩsĩkĩe kwata nĩ yu director wa International Medical Regulatory Authorities, ndi represent Africa katika ngwatanĩo ya muungano wa matakĩtalĩ dunia yonthe. Ovisi witũ wĩ kũya US, na ĩndĩ kavindanĩ kaa nĩo General Secretary wa Africa Brotherhood Church, kũu kwa makanisa ndi ĩtina. Wow, nĩ asante mũno. Ala matekwĩsĩ nĩnĩsĩ maũmanya. Na yu twambĩlĩlye ũneenany'a witũ ũmũnthĩ na vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩkwakya nĩwĩsĩ kana ve na ĩla ngusanĩsyo, kana nĩvethĩtwe vate kwenda kũelekeka katĩkatĩ wa County Assembly na Executive. Na nũndũ wa kĩĩ, budget ya 2026-2027 ya kaunti ya Masakũ nĩseleetw'e na maũthũkũmi maingĩ makavalũka. Woni waku nĩnĩsĩ, na waweta maũndũ maingĩ namanya wĩ mũtongoi. Yu ta wĩ mũtongoi, woni waku wona kwaĩlĩte kwĩkwa ata nũndũ tĩendeea kaũnyamaa? Kĩu nĩ kĩtumi kĩmwe katika itumi ila inzukumĩte nĩtw'ĩke seneta wa Masakũ. Na nĩenda kũelesya wĩa wa seneta nĩ mwaũ. Wĩa wa seneta e mawĩa atatũ very critical. Ĩmwe nĩ kũ make sure kana mbesa nĩsya allocatiwa kuma national government kĩmanza kĩnene, kana Senate yekala nthĩ nĩyaanasya equitable share ĩla yĩendaa katika devolved governments. Na yamina kũaanw'a, senator nĩwaĩle kũhakikisha kana mbesa ila syaoka kaundinĩ kwake nĩsyatiũũka, syauma Ilovi ivike kwa executive, namo executive mayĩka budget, na meeka budget maitwaa county assembly, nayo county assembly ĩi approve budget, na budget ĩsu ĩithi kwa mwene nthĩ. Yu ũsu nĩ wĩa ũmwe wa senator. Ũndũ ũla ũngĩ nĩ oversight. Aĩle ũmanya nayo mbesa isu syamina kwĩkĩwa budgetinĩ, nasyo maũndũ ala syatw'ĩkĩka nĩsyaĩle kwĩka, nasyo syeeka ata. Ai oversight, aimanya nasyo nĩsyathũkũma. Yu ũketha wĩ senator, na kũyĩtha kũte budget, wĩ oversight kyaũ? Ĩsu no ĩkũlyo mwene nthĩ waĩle ũmanya. Kwoou ũsu nĩ ũndũ ũngĩ wa senator. Ũla ũngĩ wa senator nĩ legislation. Na nĩnĩkalĩte ndisisya kuma devolution yooka, ndyĩsĩ kana ve mũswada ndonya ũnewa ngewa yu ũũ waumiw'e nĩ senator wa Masakũ, ũla wĩ vo, na atwaa mũswada ũsu, na mũswada ũsu wavĩtũkĩthw'a kũya mbunge. Kwoou nũndũ wa ũvalũku wa representation, na nũndũ wa ũvalũku wa oversight, na nũndũ wa ũvalũku wa devolved, kũdevolve mbesa kuma kũya ĩũlũ kũka ũvika kũũ nthĩ. Kĩu nĩ kĩtumi kĩmwe kĩnzukumĩte. Nĩ aware ta nĩ mkazi, mwenyeji wa Masakũ, kana budget ya 2026, 2027 ĩyaapruviwa. Na itumi sya kũlea kũapruviwa nĩ itumi mbingĩ kana itumi itaeleeka. Kĩla ngwenda kwasya nĩ kana yu ketha ninyie senator wa Masakũ mũthenya wa ũmũnthĩ, nĩtha nĩtĩte informal Kamũkũnji, ngakomana na County Assembly. Nũndũ ta senator aĩle ũthũkũma ĩmwe na County Assembly na governor, ũkethĩa nĩmekalaa nthĩ makamanya ũ thĩna kana ĩ stallment ĩetetwe nĩ kyaũ. Yu kethĩa kĩndũ kyu kĩyĩkalĩlwe nthĩ, na we yu yasya wĩa waku nĩ kũtũete mbesa, na i mbesa ilea ũvika akauntinĩ kwitũ. Yu ũkewa ũkaandĩkwa ĩ mũndũ, yu vaa wĩ mũandĩke, ũyĩwa mbesa ni processiwe, na wathi akauntinĩ kwaku ũyĩthĩa vai mbesa. Yu ũsyoka ũkũlya mũndũ ũsu ũkũandĩkĩte, mbesa syakwa syĩva? Kwoou yu nĩona ve ũtialu mũnene. County Assembly ya Masakũ yĩna responsibility nene mũno ya oversight, na yĩna responsibility nene ya ũvĩtũkĩthya budget. Na kethĩwa ve kĩtumi kĩmwe kĩtuma matavĩtũkĩthya budget, nĩmaĩle kwĩtha me very clear na me open kwitũ kwa wananchi, na me open kwa executive. Na leadership nĩyaĩle ĩkala nthĩ. Nũndũ nthĩ ĩno ĩla kweekiwe consultation, I mean constitution ya 2010, nĩyeetĩkĩlye kĩndũ kĩtawa consensus, I mean, consensus building, kana process ya kũresolve problems na kwĩkala nthĩ na kũdiscuss na kwĩtĩkĩlana. Nthĩ ĩno ti ya mũndũ na Masakũ ti ya mũndũ ũmwe. Masakũ nĩ yitũ ithyonthe. Kwondũ ũu, leadership ya assembly na executive nĩmaĩle kwĩkala nthĩ na mayĩkala nthĩ maieleany'a nĩ kyaũ kĩna matatizo na kĩla kĩtha kĩvo kĩivetwa. Yu effects sya kũlea kũvĩtũkĩthya budget nĩ myaũ? Effects sya kũlea kũvĩtũkĩthya budget me na itumi, na itumi ithi woni wakwa nĩvyana ta political. Na political scores, Swahili maasya, wapiganapo fahari wawili, ziumiazo ni nyasi. Yu nĩ ithyĩ nyeki andũ ma Masakũ. Executive yakinyangana na legislature, county assembly. Yu metũkinyanga na sivitalĩ iikosa ndawa. Na yu andũ aa mo me na insurance. Na insurance yĩkawa prepaid kana postpaid. Na nĩnaĩ CEO wa Medical Council. Nĩnavikĩaa kũrenew insurance ya athũkũmi makwa. Na mbesa ona itavikĩte, o valũa tũ wĩ w'oka, ndyasya extend the contract. Na contract ĩi extendiwa. Yu ũsu ena insurance, medical cover yake nĩ covered. Kwoou e awaa nũkũthi sivitalĩ, na ndethi sivitalĩ sya Masakũ. Ekwata nzĩa athi sivitalĩ Ilovi. Nake mwananchi wa kawaida, ũla mũndũ nũtambũka vaa sokonĩ, ũla mũndũ witũ wa bodaboda aũmĩa, athi sivitalĩ sitũ, ethĩa kũi ndawa. What happens? Kĩveti kĩla kĩkwenda ũsyaa kyathi sivitalĩ kyethĩa kũi ndawa. Who do we blame? Kwoou yu leadership vacuum ĩsu yĩvo yu, ketha yu nyie ninyie senator, yu nĩmeta tũkekala nthĩ. Na tũyĩkala nthĩ Kamũkũnji kate recorded, na Kamũkũnji kate media. Na tũyasya item number one nĩ ĩno, number two nĩ ĩno. Na ndyĩkala nthĩ ona governor na executive yake. Nake ndimwĩa nakwa yu neew'a aya measya, na ameasya. Yu valeumĩla mũndũ wa kwĩka ũũ, maũngama ngalĩko ĩno, na executive yũngama ngalĩko ĩno. Nyeki vaa katĩkatĩ nĩ mwene nthĩ, na nũkũũmĩa mũno. Yu mwaka ũũ nĩ wa siasa. Yu actually, by the way, ũmũnthĩ nĩ matukũ 10 mwei wa 8. Na kĩtumi kĩmwe kĩtumie nĩtĩkĩla kũka interview ũmũnthĩ nĩ kwĩa mwene nthĩ ya Masakũ. Yu mũthenya ta ũũ wa mwaka ũya ũkĩte, nĩw'o mũketha mũingũnĩa kula. Na yu siasa isu, yu sya ũkũnwa sya mũthemba ũsu, kĩwanza nĩkĩsa ũvyũva. Na yu ĩketha budget ĩkwatĩtwe nĩ kana development agenda ya executive kana ya governor ũla wĩvo ndĩkekĩke, asu metha me makosa. Nũndũ development ĩla ĩnũkwĩkwa nĩ ya andũ ma Masakũ, ti ya mũndũ. Lelũ yũseũvw'a syĩsĩla mũndũ wa Masakũ. Kĩw'ũ kĩũtovoa, kana ndovo isikwĩkwa sya kĩw'ũ, nĩ sya andũ ma Masakũ. Kwoou services ila andũ ma Masakũ mekwenda, ona clean marketplaces, kĩko kĩla kĩ sokonĩ kyaĩle kũmbanw'a. Yu mũkomo weetha ũilyĩ ũw'e, na kwekola kũilyĩ ũw'e, masoko maitũ methũkũmwa nao. Athũkũmi ma silikalĩ nĩmaĩvawa. Na nĩnĩsĩ ta nĩkĩte budget, ta nĩ approve-ĩtwe budget nĩ National Assembly. Na nona approve-iwe budget no County Assembly vaa nĩ minister. Yu budget executive ĩnengawe kũtũmĩa 15% mbee wa budget ĩte approved. Na 15% ĩsu ndĩtĩkĩlaw'a kũtũmĩka kwa recurrent peke yake. Ndĩtĩkĩlaw'a kũtũmĩka kwa development. Yu development sitũ niũngamĩte. Matinga maina mauta. MCAs aa nĩmo menda ũtemewa lelũ. Nĩ kana makasya kwakwa lelũ nĩnamũteme. By the way, mwananchi ndakũlasya ũla ũtemie lelũ. Lelũ ũsu wamina ũtemwa, wathi wona ũkai ũkaũngamana naw'o na ũyasya nũu onaisye nũtemwe. Mwananchi ndethaa na record sya mũthemba ũsu. Lakini mwananchi esĩlĩte lelũ mũthũku, aumaa kuma ũla ĩũlũ. Ona mwananchi ndesĩ lelũ ila sya national government, ndesĩ ila sya county government, ndesĩ ila sya local area, ndesĩ sya MP nĩ syĩkũ. What mwananchi is demanding nĩ service. Na ĩndĩ service ĩsu yaĩle kwĩkwa na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kwoou ĩkũlyo yu nĩngwasya kana ala maĩlĩte, na nĩ mbunge yĩ recess, nĩasya nĩ ta meũvingũa ũmũnthĩ kana ũnĩ, nĩenda ũmakũlya aheshimiwa maitũ ala twamũkũnĩie kula nĩ kana mũtũwakilishe county assembly. Tafadhali, ĩkalai nthĩ na mũineenany'a na executive nĩ kana mũ resolve issue ila syĩvo. Executive, ĩkalai nthĩ na county assembly nĩ kana thĩna ũũ wĩvo ũthele, nĩ kana mwene nthĩ wa Masakũ atetheke. Nĩ asante. Wow. Vena ngwatanĩo ya manasi ĩkwĩtwa Kenya Nurses Union and Midwives, ĩtwa KNUNM. Na nĩtwĩsĩ kwĩna mũkomo wa manasi, na nũndũ nĩnĩsĩ wĩoo mũveanĩ ũsu nĩwĩsĩ kĩla mekwenda, lakini yu nĩmaisye nĩmeũthreateniwa na kũintimidatiwa mũno, metw'ĩka yu nĩmaĩlĩte kũvutwa nũndũ methĩtwe makomete mavutwe, na kũimanthwa manasi angĩ manengwe wĩa nĩ kenda meke ĩla, ma bridge ĩla gap yĩthĩĩtwe vo, nũndũ of course ĩla nasi makomete andũ na awau na maũndũ maingĩ mathũku ma ũiiti nĩmaendaa nthĩ. Woni waku nĩ mavutwe, kũmanthwa angĩ, kana kĩĩo kyoo kĩthukĩĩw'e? Vai mũndũ waĩle ũvutwa. Kĩndũ kya mbee namba kũsũngĩa ũu, Carol, na nĩngũtavya ta nĩ renowned health regulator wa dunia. Na mĩkomo, nĩkalĩle mĩkomo karibu 40. Nambĩĩe kwĩkalĩla nthĩ mĩkomo kũte devolution. Na kĩndũ kĩla kyaĩlĩte kyasotĩie, na kĩndũ kĩĩ nĩ controversial, na naasya ĩsu yo position yakwa ta yũmbya, nũndũ nĩna exposure na nĩna experience. Naisye devolution nĩ nzeo. Na nasya nũseo kũ devolve health. Nũndũ health sya devolviwa, services nĩũthi closer kwa mwananchi. That is a fact. Lakini Health Service Commission, andũ ala angĩ, alimũ mainewa Teachers Service Commission, polisi mainewa National Police Service Commission ya ũdeal na mĩsaala na promotions na deployment. Health sector nĩ matakĩtalĩ, mwĩao ũsu weekiwe mo me theatre maitũiita. Me theatre mai operate, me wodinĩ maisyaĩthya iveti, mainengane first aid, andũ maimekala Naivasha, na mavĩtũkĩthya constitution ya 2020, na health sector yeetha yĩ sidelined. Position yakwa, health devolution a fact, but Health Service Commission nĩyo ĩkamina mathĩna ma nthĩ ĩno ma health services. Nĩkĩ? Nũndũ employment na promotions sya matakĩtalĩ syaĩle kwĩkwa similar nũndũ sya alimũ syĩkawa. Ũkethĩa ĩ commission ĩsu nĩya make sure kana mĩsaala yetha yĩ harmonized. Ve counties maĩvaa nesa, ve counties maĩvaa naĩ, ve counties iseleasya mĩsaala, na ve counties syĩvaa online, on time. Yu, as we speak, mũkomo ũũ wĩvo nĩ wa collective bargain agreement ĩla yeekiwe. Na yĩna syĩndũ ila syaĩle kwĩkwa na syaĩle kwĩanĩw'a. Syĩndũ ithi syaĩle kwĩkwa in a manner that demands resources. Na yu i counties sya denywa enough resources sya kũĩva syĩndũ ila sikwendeka, it becomes a challenge. Lakini ketha twĩ na commission ĩkũallocatiwa budget yoo directly, ikaetwa kwa ministry na mainewa budget yoo, mayĩwa mbesa isu nĩsyo mwaĩle kwĩka ũu. Nĩtwekalile nthĩ ĩla matakĩtalĩ maĩ strike, na weethĩa national government nĩyenda ũthamba moko mĩtũkĩ mũno. Na nĩw'o mekaa, mathambaa mĩtũkĩ mũno, na mayasya counties ma implement. Na wai kwa budget allocation, budgetary constraints ila syĩvo, wĩthĩa nayo i counties maina i mbesa. Yu kwĩwa na kyaũ nũla waĩle kwĩwa? Responsibility ĩno nĩ ya national government. Collective bargaining agreement ĩla yeekiwe yĩ demand resources, na mbesa isu syaĩle kuma kwa national government, nũndũ counties maitonya kũ raise sufficient funds sya kũ implement i collective bargain ũndũ yĩilye. Kwondũ yu kĩla kyaĩle kwĩkwa nĩ kyaũ? Kĩla kyaĩle kwĩkwa still no andũ mekale nthĩ on a round table. Na implementation plan ĩinewa healthcare workers. Mayĩwa yu tũka implement nũndũ ya devolviwe na Health Service Commission ndĩvo. Na yu counties namo mayĩ commit what they are able to do. Vai mũndũ ona ũmwe waĩle ũthreaten kũvuta mũndũ ayĩtya kĩla waĩle ũnewa nake ndakĩnewa. Kwondũ healthcare workers, yu tũkĩte mwaka wa election, nũndũ twambĩĩa countdown yu ũmũnthĩ, yu tuko day one, yu ũnĩ matukũ maitha masyokete 364, 365, yu kĩla mũthenya ũkona countdown to elections. Yu mũndũ ũla ũnũkwenda kũkũnĩwa kula, enda ũkũnĩwa kula nĩ mwene nthĩ, nake mwene nthĩ ũ aĩle kwĩthwa he healthy, because a healthy nation is a productive nation. Andũ maitũ maketha me awau maithũkũma. Kwoou economy ya nthĩ yĩ move. Yu amwaitũ ala mekwĩw'a naĩ na makosa ndawa sivitalĩ, na andũ ala me need emergency treatment, namo mathi meethĩa mainakwata, amwe nĩ ma accident, makw'a, ĩsu ĩkula yathi. Kwondũ as people bargain, as people threaten, ona magavana asu mamanye makĩtie ũnyuvwa, makĩtie ũkũnĩwa kula. Na andũ amo ala meũkw'a nũndũ wa kũlewa kwata health care services, andũ asu still nakũni ma kula moo. Kwondũ health is both a service to the nation and a matter of national security. And that's how I handle health. Na asya health nĩ matter ya national security, nũndũ ũkethĩwa ũte na afya nzeo, ĩ nthĩ economic empowerment ndĩvo, na andũ makatw'ĩka namo kwĩ outbreak. What do you do? Ĩ nthĩ population nĩ wipe out, tondũ tesaa kũwipiwa nĩ COVID-19. Therefore, no sacking, discussions, and money must be found. Ona kethĩa maikwata lump sum, mbesa ila siũkwatĩkana syambe ũdivatiwa ila sya development siende kwa health service, nũndũ health is a service, a very essential service to human beings. Thank you. Insecurity in Kenya. Nĩtwĩsĩ oyu twende na ũneenanĩsya asikalĩ atatũ manakũniwe nthĩnĩ wa kĩkw'ũ kya Ndakĩtalĩ Victoria Mutiso. Na mũndũ wĩ Gachagua mũthenyanĩ wa ĩyoo aineena nĩũwetie kana elĩ moo me on the run, na ve ũmwe ĩndĩ ngewa yake ĩte kũewa mũnango. Na nengĩ kwĩtw'ĩka kana asu o elĩ metw'ĩka ũmwe akwatĩwe Thogoto na ũla ũngĩ anakwatĩwe kũya ngalĩkonĩ sya Mazeras, aendete ngalĩkonĩ sya Mombasa. Na after makwatwa, ma arrestiwa immediately, mũndũ wĩ Murkomen, CS wa maũndũ ma ũsesei va nthĩ ya Kenya, akũna simũ na malekw'a. No ĩthĩla yu mĩao yasasya no one is above the law. Mũndũ ĩ, Daniel Yumbya nĩtĩthaa atĩsya ona vu tenenĩ, twatw'ĩkaa mũndũ onekaa ayĩka makosa eteawa asikalĩ, na wakwatwa na asikalĩ nũũtetheka. Nũndũ maybe ketha wĩ ona ngũlũ nũthi ũtuw'e na ũke. Lakini nowadays, insecurity in Kenya nĩyĩsĩte ũtw'ĩka mũno, nũndũ yu twĩ asikalĩ mo ti ũkĩa. Nĩtĩũmakĩa nũndũ ketha asu no meke kĩndũ kya mũthemba ta ũsu na mailekw'a kumana na mwĩao wa mũndũ wĩ ĩũlangũ, where are we like Kenyans? I think, to begin with, it's a scary situation. Nĩ kĩndũ kya ũtelemya. Na kĩla Mũkenya ĩ mũtelemu. Kwakwa mũsyĩ ndikoma nĩnziasya kana mũomo ĩ mũvinge. Na yu ũkesa ũthi ũvinga mũomo no yĩsa ĩthĩa ndũvingĩka, ũkoma wĩna wasiwasi. Kwondũ ũu Akenya yu mekoma makwatĩĩe mĩomo yoo. Na nĩenda ũweta kana I don't know why the national government is so relaxed. Nĩkĩ? I have traveled the world over. Na nĩnĩ travelĩte na delegation syonthe, kuma delegation ona ila sya heads of states. Na kwĩ nthĩ asikalĩ matakwataa andũ. Na kwĩ nthĩ asikalĩ matasungaa even politicians. Let's begin with that. Kũ kĩndũ kya mbee katika national security nĩ kwamba ũsecure borders. Ũkethĩa yu nĩwĩsĩ ta nyũmba ĩno vaya vavingwa, paa ona ũkeka ata, vai mũndũ ũtonya ũlika vo. Our borders secure? Isu nĩ kĩndũ kĩla kĩmwe kya mbee. Kĩndũ kĩla kya kelĩ, internal security ĩenableaa kĩla mũndũ aka move atena problem na atena fear. And I'll give you a very good city, Geneva. Geneva asikalĩ nĩ anini vyũ. Very few. Na Geneva vai mũndũ ũsungawa. Ambassador wa Kenya Geneva, nĩnĩkalĩte nake, ngai kwake nyũmba, ngethĩe na ndeleva na ndaingwa mũsikalĩ. Na inonete ma presidents mayũka maketha na security syoo, na ma ministers makoka, lakini ũkethĩa security na avika ku akũna ũla wĩa mwĩetaa wa escort. Ndene vuti ĩmwe. Nũndũ mavuti mayĩtĩkĩlw'a makĩle mũvaka. Enda vaa Rwanda. Nĩnĩwochĩte Rwanda because ninyie namatetheeisye kwambĩĩsya board yoo ya matakĩtalĩ ya ũiiti. Na Rwanda nĩ neighbor witũ. You can even go by road. Lakini wavika Rwanda, wĩthĩa minister wa Rwanda wa health ekuĩte okĩte meeting. Okĩte tũvingũĩa meeting, ayũka ekuĩte. No bodyguard, no driver. Yeah? PS. What the Uganda government does, watw'ĩka PS kana watw'ĩka minister, wĩtawa ovisi ũkewa tienda, ũnũenda ngalĩ, ũkasya, "Yĩĩ, nĩngwenda ngalĩ." Ũkewa wĩenda ya mbesa siana, syĩvu syĩ level, ũkewa, "Yu nĩ mũkovo taũnenga. Ngalĩ ĩno ũkaĩvaa." Na mauta, ũkekĩwa mauta ĩla ũũthi wĩanĩ wa serikali. Naitũ kũu wĩna wa mĩtoka ĩtatũ, wĩna wa asikalĩ thanthatũ. Ndũthikĩĩsye, yu vala thĩna wambĩĩte, vivo nĩkũetete, nũndũ mũkeie ũdilĩa na thĩna vaa ũlũ, ĩ deep, deep rooted. Ĩkũlyo ya mbee, do politicians need bodyguards? That's the first question. Ũyĩthĩa mo na Murkomen ndũmavikĩla, ena chase car ilĩ, ĩmwe mbee na ĩngĩ ĩtina. Yusi asikalĩ, na ĩngĩ o vaa ũyĩthĩa mena anatwĩtwe no mũsikalĩ. Yu andũ asu mayĩsomanya kana kwĩ problem. Na security, asikalĩ ma Kenya taile yu newa inventory yoo tũkamanya asikalĩ mo meana ata. Na mathũkũmaa kũ, ala me Masakũ nĩ mekũ, na ala ma general duties nĩ mekũ, na ala ma CID nĩ mekũ. Ĩvinda yĩmwe nĩtũtonya kũkĩla tũkasya asikalĩ, wĩthĩa nĩ constraint maivo. Kũndũ politicians, mwĩao wa politicians wa kwĩmbwa na asikalĩ aingĩ, ndũĩsa ĩthĩa mũndũ mwĩ estate na we asungĩtwe na asikalĩ thanthatũ, na we ndwĩ wĩvu, na ndwĩ na mũndũ ũkũsungĩte. Ĩ security yaĩle kwamba ĩkĩwa ya estate isu yonthe. Na asikalĩ maikũna patrol, wĩsa ĩthĩa patrol ĩla ĩkũkũnwa nĩ ya secure everybody, but not a few people. Na nĩkyo kĩtumaa politicians ma struggle mũno mose ivĩla, nũndũ kwĩtha na mũsikalĩ wa ũkumaasya na asikalĩ ma ũkũsunga yonekaa ta privilege. Number two, Murkomen ndew'aa nthĩ. E ngũlũ. Murkomen ndwĩw'aa nthĩ na wĩ ngũlũ. Akenya nĩmalalamĩkĩte, na mũndũ ũla ũandĩkĩte Murkomen nĩew'e kĩĩ ngũmũtavya. Mũndũ aemwa ĩ wĩa nũvutawa. Na we yu nũndũ waemiwe ĩ wĩa wa ũtũsunga. Tũtonya kumya asikalĩ vaa ũkatwaa makaia iti. Ũitũtia vaa, na saa ila ũtũtia vaa andũ maitiwa maikũnwa meeting-inĩ, maikũnwa kanisanĩ. Eka ngũtavye, kĩndũ kĩmwe kyaeteie Uganda thĩna, kũvika yesa ũkovoyewa nĩ Pope, nĩ ĩla Bishop Luwum wathiwe na asikalĩ ma Obote. Na nĩnĩendete vala ve memorial yake. Eĩw'a apungwe mũnuka na athwa kĩsasi, a bishop. And Uganda was never the same again until Museveni esa kũka kũokoa. Regime kĩla mũndũ oka akauma, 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 akauma. Security ya nthĩ, kũndũ kũmwe kwaĩle ũsecurewa critical installation, ti Safaricom, Ti supermarket na ti vengi, nĩ kanisa, a place of worship. Mũsikalĩ kũlika vandũ ve ũthaithwa, mũndũ wũkie oke ũneena na Ngai wake, ĩkanisa na mũsikiti, kwĩ kw'o andũ mevithaa. Ona Rwanda, genocide ĩla yeekiwe kw'o, and I've been there, I've been following the history. Andũ meevithie ĩkanisanĩ. Na mũndũ waendie kũaa ala maĩ ĩkanisanĩ ndaavĩta. Kwoou, the church is a sacred place. Na yu ethĩwa mũndũ nũtonya ũthi ĩkanisanĩ akavalaany'a ũthaithi, na ailea ũkwatwa, then somebody is sleeping on their job. Ketha mũndũ nũtonya kwĩtha kwĩ demonstrations, aikua rũngũ wĩana ũu. Nĩwĩsĩ, mũndũ akwete rũngũ wĩana ũu, na nũkũnĩtwe nĩ kamera, na nũkwete thimbo, na aivĩtĩla vala ve polisi. This is a weapon. Weapon, wenekee ũkwĩte ũkakũne mũndũ. Na polisi aikwona na isisya ũu, na mũikũnanĩw'a visa wĩ nake. What does that tell us? That I say, and I want to say it again. Ala maũngamĩe national security maĩle ũteki kĩla mwananchi equally. Etha nĩ mũndũ nĩ mũteti na ekũna siasa, aekwe atele sera syake ate kũindaviwa nake. Na yu culture kaa ka goonism yĩthaa yĩ preparation ya system, nĩ kana wĩsa ĩthĩa kĩsũngũ yĩtawa voter repression. Yaani, iveti itelemaw'a iikai ũkũna kula. Na maendaa kũla opposition yĩna strength. Na nĩndwĩe siasanĩ, na ũndũ ũũ nĩwĩsĩ ũndũ wĩkawa. Yu kũtelemany'a, kume ũtelemany'a mekwonany'a maso asu, mamwana makuĩte thimbũ mekwonany'a maso ũndũ mailyĩ. Kĩveti kĩitonya ũthi ũkũna kula. Na nũnonie Ole Karau ũndũ manatelemilw'e na maema. Yu kũũ kwitũ ndyĩsĩ kana tũkaũngama ũu. Nũndũ makũna tear gas, the public just runs away. Polisi yaĩle kũ-engage public. Na polisi na public maĩle ũthũkũma ĩmwe. Kwoou nyie ngakwatĩwa, nasya Murkomen avetwe, ndatonya wĩa wa security. Na itwawa ministry ya kũkita kũi kũneena. Na vandũ vaa vaimanthĩwa mũndũ serious, ũla ũtonya kũmanya kana security ya nthĩ, ta yu twambĩĩe countdown ya election, is so paramount that my mother, your mother, your brother, your sister, everybody, the youth, nĩmesĩ kana mauma makakũne kula, vai mũndũ ũkamũũngamya. Na nĩmesĩ nĩ secure. Lakini as we speak now, opposition mayĩkĩa ũmbano, ũithi ũyĩkĩw'a tear gas na ũivalaanw'a. Na andũ ala angĩ mayĩkĩa syo, na mailea kwĩkwa ũndũ ona ũmwe. Yu kĩveti kĩĩ kĩnoaiwe nĩ ndakĩtalĩ. Na in as much as ndikwenda ũlika investigations-inĩ sya polisi, yu ethĩwa DCI nĩkũtangaasa ĩkasya, mũndũ ũla ũnoaanie nĩ polisi, weapon ĩla ĩnatũmĩkie nĩ ya serikali. It is chilling. It scares people. Kana mũndũ ũla waĩle kwĩtha imũsũvĩa nĩwe ũnũkũaana. Yu andũ mekũlya atĩlĩlĩ, na ingĩ kwenda tũkũlany'e kwakya kũũ. Yu ũla tũkaendeaa kwekala ũu. Na yu ndyasya ũtongoi waema, na mũndũ aandĩkĩtwe nĩ mũndũ aema nĩ ũthũkũma, nũvetawa wĩanĩ. No mpaka meke ĩla yĩtawa surgical change katika department ya interior. Mambĩĩe vaa ĩũlũ kwa minister, moke vaa kwa PS masisye ũndũ mailyĩ, nĩ kana manenge mũndũ ũtonya ũmanya kana anewa wĩa ũsu aĩle ũkũna wĩa for the benefit of mwananchi. Kĩĩ kya ũla ũnoanie nũndũ wĩkĩtwe, if what is happening is anything to go by, andũ nĩmatelemete. Na vai ũndũ ũngĩ kwĩkwa ate kwĩketha na changes katika leadership ya interior, nĩ kana wĩse ĩthĩa mũndũ ũla walika vo, ananchi nĩmetha na confidence. Na mwene nthĩ eenda president atake responsibility. Na aieka ũvw'ĩkĩĩa mũndũ, etha andũ make amwe nĩmaemetwe nĩ wĩa, amavetange na ima replace. Nyie wĩto wakwa ti ũsu. Akatwambwe ngalĩkonĩ ya YouTube. Ve mũndũ waĩtye ngalĩkonĩ ya Facebook, etwa Leonard Kitungi. Easya nĩwendee na ũkwĩloela. Na Simon Ng'ang'a easya e ngalĩkonĩ sya Kangundo, embea nĩ ũkethye mũno, na ikwĩa nĩ exactly 365 days, kana ĩndĩ. Vatiele 365 days. Isaoleka. Nĩkenda tiende ũsakũanĩnĩ. Kwambĩa ũmwĩta Ong'ang'a, na ũla ũngĩ ũmwĩta ata? Leonard Kitungi. Leonard na Simon Asanda, nũndũ asu nĩ supporters syakwa kuma kũndũ na kũndũ, na inamatũngĩa mũvea. Kĩla ngũmũtavya nĩ kana kũnai ũla wĩa tĩwetete wa sacco kwa sacco, na mũiendeea na ũtavya andũ angĩ ũvoo. Yu kĩndũ kĩla ngwenda tũneene ũmũnthĩ nĩ kĩvĩla kya seneta wa Masakũ. Nĩtĩũthi o vau, wĩsĩ nĩĩsa ũneena wĩa wa andũ angĩ, ngalea ĩtya kĩla ngwenda ĩtya. Nĩtĩsa ũneene o vau. Ĩĩ. O vaya mwĩsonĩ nĩngũũnenga ĩvinda ya kĩu. Tũneene kĩndũ kĩla maũndũ ala maendee vaa nthĩ ya Kenya. Kwĩtw'ĩka kana ĩla president walikile, aĩ na so many promises kana mawatho maingĩ kwĩ Akenya, athie kana andũ ma mũika nĩmo ma job seekers ĩvindanĩ yĩu, nũkamanenga mawĩa. Aatha mama mboga, maũndũ maingĩ, na aatha pia andũ ma bodaboda, aasya kana kala kamũtũngi ka gas ka kĩlo 6 kakatesawa silingi 500. Asyoka ĩngĩ asya nũkũola fuel taxes mbingĩ mũno, na athana syĩndũ syĩ mbingĩ mũno. Lakini kwĩtw'ĩka yu kwanza kava ĩvinda yĩu wathanaa nũndũ life yaĩ, kana ngalama ya thayũ yaĩ nthĩ kidogo. Ve na ripoti inaumiwe yatw'ĩka at that time percentage yaĩ 6.4, na oyu ĩkĩtĩte kwambata yavika 6.5, kumaanisha kana Akenya navinyĩĩe. Mũndũ Daniel Yumbya, we tĩ vaa va Akenya meũvinyĩĩwa, kana we kuma ĩla walikile wĩ o sawa, na maũndũ aa me stalled, kana wambĩĩisye project na athana syĩndũ syĩ mbingĩ, wona, na ĩvinda yake nĩthelete nũndũ nĩ 365 days, atiele ĩvinda ĩnini mũno, will he deliver? No, he can't. Kĩndũ kĩmwe, silikalĩ syũkaa na mfumo, vebwaa ve wave. Na nĩ nzĩa ĩmwe kũlika kĩvĩlanĩ, na nzĩa ĩngĩ kũkĩsustain. Mũndũ yeyote wooka kũnyuvwa kĩvĩlanĩ athanĩte ũndũ. Yu ĩvinda ya scorecard nĩyo yĩĩ. By the way, ala mataathũkũma yu, matukũ aa mambĩĩa yu kwĩtala countdown ĩno yambĩĩa. Yu they are going to be in a panic mood. Na panic mode ĩsu mekwĩmbwa nayo nake mwananchi, nĩvo votekea advantage. Na nĩvo opponents namo matekea advantage. Twambĩĩe kwa national. Ve kĩndũ nendete. Katika regime ĩla ĩngĩ ya Uhuru, na ĩvo nĩ mũtongoi ta chairman wa Ukambani Professionals. Nĩũngamĩe Masakũ, na ve mũndũ ũngĩ ũngamĩe Kitui na ũngĩ Makueni. Na twai twekala nthĩ na ũtongoi ũsu, ta professionals sya Ũkamba. Na syĩndũ ila twa, na ĩthangũ yu nĩo nayo, na inasheie na some of the leadership. Twai twekala nthĩ ta professionals. Actually, I hosted them for a breakfast. I hosted them for a serious discussion in my boardroom at KMPDC. Na twai twaandĩka proposals sya Ũkamba. Kĩndũ kĩmwe twaandĩkie nĩ lelũ wa dual carriage kuma Mavoko, kuma vaya Mũlolongo. Twasya yũke ũvika vaa Kyũmvi. Na twasya lelũ ũũ wa Konza ũvingũe, wĩthĩe wesĩla vaa Masakũ, vandũ va ũthi Ilovi, etha ũendete North Eastern. Wĩsĩla vaa Kaloleni, ũende wĩsĩle Koma. Na wĩsĩla Koma, ũithi ũvike Tala. Na wavika Tala, ona lelũ ũsu wa Tala ĩwaloncheiwe. Wĩthĩe lelũ ũsu wauma kuma Tala kwenda Ndonyo Sabuk, na we wavingũa. Syĩndũ ila critical ngwamba ũelesya sya vaa vakuvĩ. Na tweetĩkĩlana nũndũ lelũ wa kuma Keno kwĩsĩla Kathiani, kwenda ũthi Masii, naw'o ũvingũe, nĩ kana wĩthĩe andũ ma Masii, ala matekwenda kwĩsĩla Ilovi, kwĩsĩla Masakũ, malikĩla vaa Kaanĩ, mesĩla Kathiani, na mayũka mesĩle vaa Mua, na maitila, maivika Ilovi. Kana mailikĩla Koma, maithi Ilovi. Lelũ ũsu ĩna ũnengiwe nyie mwene, ne nĩw'o ninyie nawĩtisye ũsu wa cross ĩsu. Lakini ndwaathela. It's not complete. Ve kĩao kya Kalua, kĩnooie andũ last year, mwaka ũyũ ũkothela. Aĩ a bridge, lelũ kũyũvika Kathiani nĩ complete, lakini kĩao kyu kyaemie. Na lelũ ũsu ndwaathela, kuma Kauti kwenda ũvika Kaanĩ ndwaathela, nĩwaũngamie. Lelũ wa kuma Tala kwenda Ndonyo Sabuk ndwaathela. Ona lelũ ũsu wa Mũlolongo kũkovika vaa Kyũmvi. Ve vandũ wavikie na wathelela vu, waleo kĩla soko. Nũndũ waĩle ĩtha wavikie. Lelũ ũsu dual carriage, kuma junction ya Kyũmvi, kũka ũvika Masakũ town, ndwathela. Ve vandũ vavika, ũkavika junction, ve mũthenya nakwamie kuma Masakũ, nakwama vaa ĩ junction ĩsu ya Kyũmbi for 3 good hours. Maloli makwatene. Umĩte nzĩa ĩno ya Mombasa Road, kũka ũlika Kyũmbi, ve vandũ vavikaa vaya, ũkaũngama ĩngĩ another 2 hours. Mũthenya wa mathiko wa Fridays na Saturdays, Masakũ, o vaa showground. Vau showground. Kuma showground, ve saa jam ĩkwatanaa vu nditi, ũkethĩa ndũsonga. Na lelũ wa Masakũ, kuma junction, waĩle ĩtha wĩ dual carriage. Na nĩwĩsĩ nĩkĩ? Nũndũ andũ ala makomaa Masakũ mathũkũmaa Ilovi na aingĩ mũno. Ala maumaa Ilovi kĩla kwakya mokĩte wĩanĩ Masakũ na aingĩ mũno. Yu syĩndũ isu isyo twaneenie, twasya serikali ũla waĩ, ila sya national government, eka ila sya county governments. Thwake Dam was a project yaĩ ya Uhuru. Lakini syĩndũ isu syakũniwe na syakwama, they got stuck wherever they were. Yu wambĩĩa promise syĩndũ ingĩ na syĩndũ ila sya kũu kwitũ, nĩweta ila sya kũu kwitũ. Na nĩweta ila sya Masakũ, ndiũweta sya vandũ vangĩ. Lelũ wa Kangundo, kuma Ilovi, kũka Tala, kũka Kangundo, waĩle ĩtha wĩ dual carriage. O kĩndũ simple ta kĩu, lelũ expandiwe, yu ũkaiwĩthĩa usie maima. Yu ĩ, ũtongoi wooka, wethĩa syĩndũ ila syatwiwe nũla ũngĩ, ithele. Ithele. There are many new projects that have been started. Nũseo. Lakini ũtongoi no wamba ũmina ila syambĩĩw'e na ala maĩvo, nũndũ mbesa ii iyakawa na project ii iyakawa na mbesa sya mũndũ kuma mũvuko kwake. Na ta professionals twataĩte serikali ũu. Na projects syambĩĩwa. Na syathela. Yu, syĩndũ ii twaneeneaa nĩ syĩndũ sya, na twarecommendie kĩla region yĩthe na referral hospital. Nyanza, men Jaramogi is a level 6. Moi Teaching Referral Hospital is a level 6. Coast General Hospital is a level 6. Level 6 ti ya county. Level 6 nĩ ya national government. Inengawe mbesa kuma kwa exchequer. Matakĩtalĩ ala mevo nĩ ma consultants. Yu va Masakũ, level 6, Masakũ kũtw'ĩka level 6, yaĩ katika plan ĩla twa discussĩte na professionals asu. Yakwe nĩ national government. Mamina ũmyosa ta level 6, county government ii relax. Na isyoka Kangundo, Kangundo ĩtw'ĩke level 5, ithi Kathiani, Kathiani ĩtw'ĩke level 5, iende Matũngũlũ ĩtw'ĩke level 5, I mean, Matu ĩtw'ĩke level 5. Yu wĩthĩe yu sivitalĩ counties syatiwa syĩna less. Yu Kisumu, mena mbesa meũkwata sya exchequer tĩtakwataa. Ĩla naĩ CEO wa Medical Council, ve nyamũ yetawa Equalization Fund yanengawa level 5 hospitals, milioni 300. Na Masakũ ninye namĩnengie. Machakos was getting that money. Na tataĩkĩa Kitui yaete thĩna. Yu mbesa isu sya national government syĩsawa na ũĩ na akili. Natw'ĩka senator, kĩndũ kĩla kĩmwe nĩtetheanĩsya na county government ya Masakũ nĩ kũ make sure kana Machakos nĩyatw'ĩka level 6 ĩinvestĩtwe nĩ national government. Na yamina ũgazetiwa ta level 6 nĩ national government, county government ndĩ mbesa yĩkĩaa vo. Mbesa isu syumaa kwa exchequer, and that is a trick that is there. Yu syĩndũ isu, isu syaĩ proposals. Na yu ĩla silikalĩ ĩno yookie, yooka yesya syĩndũ isu ĩthekaa na ya focus na syĩndũ ingĩ. Yu Vision 2030, nũndũ nĩneewie Vision 2060, na nĩngwenda ũneenea Vision 2030 yaũngamĩe syĩndũ itano very critical. Ĩmwe nĩ infrastructure. Wĩthĩe malelũ, nĩ kana ngalĩ yaku, waũa ngalĩ yaku, ũkatwaa service, wĩkĩte mauta, na ũyĩka service ĩla ya kawaida. Lakini Kenya, no mpaka ũithũkũma wĩthe wĩkĩte 100,000 kando nũndũ wa potholes. Ila sya ũkũnĩa shock, ũũthi ila mbesa ũende wose, either ũte ng'ombe kana ũte kasaũ, nĩ kana wĩkĩe shocks sya ngalĩ yaku. That is not Vision 2030. Vision 2030 yendaa potholes ithele malelũnĩ. Look at this road. Kuma vaa, Mua, ũlelũ wa Mua wa kwĩsĩla vaa Mua, kũyumĩlĩla Kaloleni, nĩwĩtaa Songo Road. Lelũ ũsu nĩnawĩsĩle weekend. Nĩthĩie imwana, yani mũthanga, wakoloka mũthanga. ũkekĩa pothole ya lami, ũkakunĩka. Is that where we are in 2030? Yu ĩtwĩa 2060, nao potholes, imwana no sisyo ũkunĩka manini pothole laminĩ. Lelũ wamina kwakwa, waĩle kwĩtha Vision 2030 yasya lelũ ũsu ũkethwa na maintenance. Na yu twĩ vaa, mbesa syĩtawa maintenance levy. Mbesa isu syĩ vaa, kĩla petrol station nanyw'a mauta lita 1, ve mbesa syumaw'a vo sya ũmaintain malelũ. Na mbesa isu syaĩle kwenda kũndũ kwĩlĩ. Ve sya national government na ve sya county governments. Mbesa isu iitũngawa. Na mbesa isu isitũmĩawa na ũme. Kwoou yu, etha nĩtũũthi kwĩsaasya nĩtũũneena Vision 2030, 2060, twambe ũkĩlĩa Vision 2030 syĩndũ ila syatwiwe. Infrastructure ĩnamina. Kĩla kĩngĩ nĩ health. Health, kwĩ masivitalĩ mai ndawa. Kuma National, Kenyatta, wathi wĩthĩa patients makiũĩte, meteele malike ICU. Ĩvinda ya COVID, nĩnongelile ICU beds syaĩ 23 in Kenya. By the time I left, there were 540 ICU beds in this country. Yu siendete itheete, na uma nĩsyatheeie. Yu ĩ, ndawa sivitalĩ, masivitalĩnĩ Kenya yonthe, ti Masakũ ve voka, kũi ndawa. So, KEMSA, vata wa KEMSA, Kenya Medical Supplies Agency, yaĩle kwĩtha na branches vaa Masakũ. Yĩna branch Masakũ. Wenda ndawa vaa makosa makekĩa ngalĩnĩ makatwaa sivitalĩ. Na KEMSA yaĩle kwĩtha yaenebuliwe, mwĩ ũla waĩvo waĩyĩkĩwe mbesa wĩsa ĩthĩa nĩ mbesa sya national government. Na ethĩa ma counties syĩna challenges sya kũĩva, national government nĩyo yaĩle ũkovethya. Andũ aa awau nĩ ma silikalĩ ĩla nene, o ũndũ me ma silikalĩ ĩla nini. So for me, my position is that Vision 2060 yĩsa kũka, tambe ĩkĩwa ndawa sivitalĩ. Health workers ala trained mate employed, there are thousands, mambe kũandĩkwa. Isu yĩ scorecard ĩla ngũmanenga yu. Kana athũkũmi ala masomee ũtakĩtalĩ, nurses, clinical officers, healthcare workers, ti aandĩke. Syana sitũ syĩmina university and they are going nowhere. Yu twambĩte ĩka job creation. Titonya kwasya kana nthĩ nĩkũvika vala mũkwasya tũkavika mwaka ũsu. Ũu nyie kĩla ngwenda nĩenda twambe ĩtha na conversation ya evaluation. And this is what I'm saying. Na mi conversation isu ndikwilea, ala mekwasya maika participate nĩngũma caution. BBI ĩla yookie tweiwe tũ participate na andũ amwe malea participate. And I went there. Kenya Constitution 2030, 2010, I participated as an individual. Even hii wakileta, I will participate as an individual. But my point is, let us first of all see what we should have done katika Vision 2030. Nĩ kana yu twende Vision 2060, tũmanye ũndũ kũkwĩkwa. Kĩw'ũ, safe drinking water. There are countries all over the world, US included, tinyusaa kĩw'ũ kya tap. Geneva, when you go for these World Health Assembly meetings, you take tap water and you drink it. Chuma kuma mbelekini, ndwĩna kya sũva. Ũlika hotelinĩ na kĩla ũkwĩthĩa, wĩthi kwĩthĩa ngilasi na kĩw'ũ kĩvu tapunĩ. Because the water is pure, is clean. Kenya, no mpaka kĩw'ũ kĩkĩwe kya sũva, nũndũ nĩ privilege, nũndũ kĩla kĩ paipunĩ ndũkĩĩkĩĩa. Na kyauma kĩ paipunĩ kĩyamba uma kĩna kala. Gas, ĩno mĩtũngi ya gas yũweta. Vision 2030, Masakũ town vai mũndũ aĩle etha akuaa mũtũngi ya gas. Ilovi vai mũndũ aĩle etha aikua mũtũngi ya gas. And I don't know. Maminista aa tũtindaa tĩ travelĩte amo world over. Ndĩsĩ maenda benchmarking, maendaa kwĩka kyaũ? Gas in the first world yĩthaa yĩ piped. Ũndũ kĩw'ũ kĩpaipĩtwe, now'o ve pipe ya gas. And you open up, and you take your gas, and you use, and you have a meter, and somebody reads the meter, and you pay, it's metered. Naitũ vaa now'o tweekĩie mĩtũngi, nũndũ ve mũndũ kũseũvya mĩtũngi ũtetĩkĩla, tĩtha na mĩtũngi ĩsu. Public transport. Public transport is free in some countries. Yu wĩsa wasya ĩtũthi kũu, ti kw'o. Yu public transport, Ilovi mambĩĩe, twambĩĩe Kenya Bus, kũu syathelele, kũyĩsĩkĩa. No twĩtha na mĩtokaa mĩnini, lakini common transport. US, UK. And I've gone to UK many times because we have our offices there. Minister UK alikaa ngalĩnĩ ya mwaki. Akwete ka briefcase kake, ngewa ũsu minister. Akethĩa kĩvĩla, vai kĩvĩla. Aketeela vauma mũndũ akekala nthĩ. Na oko minister wa Kenya ena mĩtokaa ĩtatũ, ũmwe mbee, wake wa katĩ, na ũngĩ ĩtina. Lelũ yamba yambĩa ũcongestiwa. What are we saying? Where are we going as a country? Let's see what we are doing. Tũsisye vala twaĩle twĩ ũmũnthĩ, na tũsisye kĩla kĩtumĩte twĩtha tũtevo. Nĩ kana yu kĩu kyatw'ĩka kĩivo, yu tũsisye twasye yu kĩĩ kyaĩle kwĩkwa na ũla ũtaaĩka nũũ. Na twĩ na mbesa. Twĩ na mbesa. Mbesa sitũ nĩ kũtũmĩwa naĩ, itũmĩawa naĩ. Kuma national government kũkaũlika counties, expenditure sitũ, twĩ ya priorities. Nĩ the priority nĩ service delivery. Kwoou expenditure ĩla yĩ vaya national government, it is alarming. Na tũvesa tũla meũvalũkangya kũu nthĩ matwĩe nĩ twa development, na mayũka empowerment, na mayũka matũkuĩe silingi 200, nake mũndũ ũla ũkĩte ya 200 ananengiwe aetee kĩla mũndũ 3,000, naitũ kũu kwitũ tũyũka ũnewa 200. Stop. Nĩtũũmũsomethie somo. Kwondũ ũyu andũ ma Masakũ ĩ, ndiũmwĩa yu mũndũ ũla wĩna syĩndũ isu mwasyĩw'a yu kwa, yu kũvika vau anga ũla mwalimũ watiĩwe sukulu ĩ, yu mwĩw'a nĩmũtwaĩte ata? Yu kũvika vau mwanenga kĩvĩla kĩĩ yu. Syĩndũ isu yu syĩenda mũndũ vaya national government asembe vau national government. Nĩ kana asemba national government aende ethe na conversation ĩsu, nũndũ nayo ũtesĩ ũndũ ndũũneenea. Ũtawĩsĩ ndũũneenea, lakini nĩwĩsĩ nũkũneenea. Nũineena na ala mesĩ kũu. There is a big conversation within the national government. Tũithi Vision 2060, twĩke evaluation ya kĩla twĩkĩte na project ila syonthe ipendiĩte. Ona counties, governor oka ambĩĩa project syake mpya, na ila syambĩĩwe nĩ ũla ũngĩ, na nĩ Kenya yonthe, ti Masakũ, ti weta Masakũ. Kwoou ĩ, ona MP ooka anyuvwa, ayĩthĩa project sya ũla ũngĩ, aitia, I've gone throughout this county. Na kwĩ counties project ũkew'a ĩsu yambĩĩwe nĩ mũjumbe ngania, nĩyakwamie. Ĩsu yambĩĩwe mũjumbe ngania, nĩyakwamie. Yu, syĩndũ isu syonthe, Kenya yonthe, project ila ikwamĩte syonthe, syambe ũkwamũwa. Na ĩndĩ yu syakwamũwa tũyĩkĩa conversation. Nenye ngakwatĩwa Vision 2030, 2060 ĩseũvw'a kuma after next year's general elections. Yu tũkambĩĩa, yu tũtĩmbwa tĩ silikalĩnĩ. Nĩthwa nĩ senator. Yu nĩ senate yu, yu vau nĩndonya ũmũtetheesya. Tikamba ĩka nũndũ, ona ĩla kwĩka budget wambaa kwasya what you have done and what you are going to do. So, tweka scorecard ya kĩla kĩkĩtwe, yu nĩ senate, nĩngwĩtha nĩtonya kũwakilisha andũ ma Masakũ na ndi make sure kana syĩndũ ila syaĩle kwĩkwa itaamba ĩkwa, nĩsyamba ĩkĩwa priority iminwe in 2028 na ĩndĩ 2029 kana 2031 yu tũyambĩĩa, yu twambe ũmina syĩndũ sya Vision 2030 syonthe twĩ ithyonthe, na ĩndĩ yu tũilika vau vandũ. Kwondũ, kĩndũ kĩla kĩtonya kwĩkwa nĩ kĩĩ. Ala me ivĩlanĩ, etha mũndũ wĩwathanie kĩndũ kya kwĩkwa kuma ĩũlũ kũka ũvika kũũ nthĩ, kĩkwe. Ala maleete ũvĩtũkĩthya budget, vĩtũkĩthyai budget, nĩ kana services sitũ syĩkwe, nĩ kana tũtonye kwĩtha twĩ na equal stepping kana move vamwe na counties ila ingĩ. I don't know, etha wĩ senator wa Masakũ, na wathi Kiambu wĩthĩa mo mena budget na nĩmeũthũkũma. Na wathi Mombasa, mũithi kũ oversight ala meũthũkũma. Na wooka Masakũ, ũyĩthĩa Masakũ kũi budget na kũi kĩndũ kĩ operationinĩ. Mũyo witũ nĩ kwĩw'a Masakũ ĩkwavingangwa, maovisi mavingwa. Na there is no money in Machakos circulating. By the way, mbesa sya county itethasya mũno. Circulation ya mbesa, ũkwĩw'a mbesa ũkethĩa mavasita, ĩnaneenie na pastor ũmwe ambĩa kuma mwei wa mũonza wambĩĩa, metala mang'olo, ũkethĩa makaũtala nthembo, kũi noti. Yu kwondũ kĩndũ kĩĩ kĩyĩsie affect, sya affect nthembo, mũyathũkĩe mbesa. Nĩ kana onamo mavasita mamũvoye nũndũ ĩ, yu matw'ĩkie namo metala mang'olo. Na andũ angĩ kyumwa kwatw'ĩka ĩkũkumwa mailea ũthi kyumwa mate na mbesa. Nũndũ i mbesa i circulationinĩ. Kũu mbesa sya circulate, andũ maiũkwata wĩa na maitethya wĩa wa Ngai. Yu ndatĩka ĩmwe nĩkũnengwa ĩmwe ya mwiso, masaa nĩmathelile yo. Yani, mwene nthĩ wa Masakũ nũya. Yu neena na mwene nthĩ wa Masakũ, o ndatĩka ĩmwe nĩ Mwene wa Masakũ, mwene wa Masakũ, nĩenda ve kũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũmbĩthukĩĩsya kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Nyie ta senator ũla ũkĩte Masakũ, nĩenda kwasya kana kũvika vau yu, nĩngwona maũndũ maendete naĩ. Na nũndũ nĩona maũndũ maendete naĩ, nĩenda kwasya andũ ala tũũvĩngĩĩsanĩa kĩvĩlanĩ kĩĩ kya senator, na nĩũngamĩte na kyama kya Wiper. Nĩenda kwasya mũtongoi wa Wiper, ĩka fair, free and fair nominations. nĩ kana ũkwate candidate ũla waĩlĩte. Nũndũ ikavĩtanĩsya vau yu, kĩndũ kĩkĩtawa lũana, na andũ ma Masakũ tĩyĩtĩkĩla mamye mũluo. Ĩvindanĩ yĩĩ yũkĩte yu andũ nĩmakyanũkie, na kĩla mũndũ yu nĩwaĩle ũnewa haki yake, nĩ kana wĩse ĩthĩa leadership nĩyambĩĩla vaa mũsyĩ. Number two, mũtongoi wa Wiper nake nĩngũmũwishi nesa katika negotiations ii siendeete. Nĩasya kana political alignments ii mũsyene iyĩsaĩtha syĩ laita, na syĩsaĩtha syĩ laisi. Yu nĩkũmie, na kũma kumĩlĩĩla ũmũnthĩ yu nĩkwoma, nũndũ wa kumya kĩla mũndũ yu, Aswahili maasya mvuta mwamba ngozi huvuta kwake. Kĩla mũndũ yu eĩtya kwake, na eĩtya kĩla kwake, na kula kwake. Na itũ ũndũ yu ũndũ mekwĩtya, na itũ yu matũnenge space kũu ground. Ndikwenda mũndũ ũkũsũana kakoti yu ka Kalonzo. Eka yu sũana kakoti ka Kalonzo ala mũsũana ko. Ũkai kũũ nthĩ tũkomanĩe ground-inĩ, na tũikomanĩa mbũmbano. Endai mbũmbanonĩ syenyu, na mũithi makanisanĩ, na mũikomana na andũ, mũmatavye ũndũ mwenda ũmeka. Yu tondũ namatavya. Na ti vaa kamemenĩ ve voka. Ĩ ground nĩkũmwenda. Nĩ kana ũkomanĩa mwene nthĩ wĩkale nthĩ mavianĩ, tondũ ngwĩkala nthĩ mũthanganĩ. Ngethukĩĩsya mwene nthĩ akambĩa ndaaona mũndũ ũkũmũtavya kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Na nyie ndimwĩa andũ ma Masakũ nĩnĩyumĩtye ũmũthũkũma. Kĩla ngwenda ũmũassure nĩ kana, nũndũ oversight nĩyo wĩa ũla mũnene wa senator. Mwanenga kĩvĩla kyu, nĩngũmũ oversight ũndũ kwaĩlĩte. Na mwanenga kĩvĩla kyu, vai mũthenya ona ũmwe budget ya Masakũ ĩkalea kũapproviwa, nĩkwĩthĩwa ve stallment between executive na county assembly. Ngekalaa nthĩ namo, na tũi engage one another, na tũimanya vala thĩna ũĩ, nĩ kana wĩse ĩthĩa syĩndũ sya mũthemba ũsu iinekĩka. Kĩla kĩngĩ nĩ mĩao. Mĩao ĩla yaĩle ũseũvw'a nĩ senator yĩkw'o mingĩ mũno. Na nye yu my first 100 days ta senator wa Masakũ, kĩndũ kĩla nga make sure kana nĩneeka legislation, professionals, alimũ mena mĩswada mekwenda nĩvĩtũkĩthye, andũ ma biashara mena mĩswada mekwenda ĩvĩtũkĩthw'e, nĩ kana wĩse ĩthĩa vai selective empowerment ĩkwĩkwa. Yaani masoko meuma Ilovi, mũndũ akoka akasya ingwaka soko mũna, vailĩtha ve mũswada ũkwasya identification ya facilities ila syaĩle ũnenganwe. Na iyĩtha syĩ factored in budget. Wĩthĩe ndũkĩta ũnewa ta surprise, nĩngwaka mũtitũnĩ, nĩngwaka mĩtambonĩ. Aje, yaĩle, etha nĩ wĩa wa national government, namo mavĩtũkĩthya i mbesa, mayaĩle kũka ũthũkũma wĩa ground-inĩ. Mavĩtũkĩthya mbesa manengane milioni, nĩw'a soko ũmwe wĩakwa na milioni 75. 75 multiply by soko ila sikwakwa Masakũ, mbesa iketwa Masakũ. Na i contracts inengwa andũ ma Masakũ. Nĩ kana mbesa isu ithũkũme na imwana sitũ ikwata mawĩa. Asante, kwondũ, asante. Ta senator wa Masakũ, asante. Nĩmwambe kũu, nakwa ndiũmwĩ kũu, na ndimwe Ngai namwathime, na tĩkomanĩe ground-inĩ, na Facebook yakwa, account yakwa nĩ Honorable Doctor Daniel Yumbya EBS, ala matamĩsĩ, nĩ kana tũatĩanĩe mĩtambonĩ, twĩthe na conversation, na Ngai aimwathima. Asante. Asante. Watũtavya syĩndũ mbingĩ, lakini ve ĩvinda yũkĩte, ngakwĩa yu ti ũneenanĩsya maũndũ ala maendee vaa nthĩ ya Kenya. Tambĩĩe wanengwa senator ũkeka ata. That time is coming. Na nũndũ no watũtavya one, two, three, yu ũkethwa yambĩĩa four, five, six, seven. Syĩndũ syonthe ũvangĩte kwĩka. Na nĩngĩ tĩkwĩa all the best. Ona kwa mũndũ Wiper leader, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nake twĩmwĩa all the best, na onthe ala mekwĩtya ivĩla. Tienda next year, wĩthĩe witwĩa nĩtwaisye 2030, kĩla tavangĩte kwĩkwa nĩtĩkie, yu tambĩe ũsisya 2060. Twĩkwĩa all the best. Saa 3 syatiala ndatĩka, kana syatilĩka ndatĩka 5. Mũsyaĩĩsya mwendwa, naku nĩnaũtũngĩa mũvea mũno nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na twĩthĩana ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 kwa ũiiti wa nesa.